Damini di batana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ati-ati doho pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Shalom mamanginang selamat pagi, happy Sunday, salam sukacita. Oras-oras mamanginang sehat-sehat mahamu saluhutna di diape meringanan jala tabi mardongat tangian tu keluarga parhaladu nang huriat taganuk marsada-sada. Selamat beribadah bagi yang bisa beribadah, Tuhan memberkati. Dan yang tidak bisa beribadah entah karena situasi, kondisi kehidupan, sakit, penyakit. Amanami nanami nang madua nang sudah gugu. Lumobina soboi bemar minggualan yang hatuaon. Tang yang nami Tuhan tatotong namar bahani daging nang totemuna. Amangin nang di minggu paupat todung Trinitatis. Hatan itu hatta mamakulingi hita. Ima 5 Musa 30 ayat 15 sahatu 20. Ida manung ngahu papilito tuho sadarion hanguluan dohot hatuaun, hamatean dohot hamagoan. Ahu matutu madokot tuho sadarion ikon haholongamu Jehovah de batam. Jalamar parangi dia kadalanna huhut mangaraduti akka patikna, akka aturan na dohot uhumna, asa penguluan na ho jala patoropon na ho. Jala pasu-pasuan ni Jehovah de batam ho ditano sito potom munuaing bahen partaliam. Alai tung sura marbalik roham, dangolo ho manangihon. Lam olo ho ela-elaon marsoba tu akka de batasi leban dohot mangolo yakai. Napabotohon hian maahu tuhamu sadarion. Ikon mago si tutuhamu. Jaladang tagamon lirik kamu mangulu di tano si topotommu, dung taripar Jordan bahen partaliamu. Jowokku masadarion langit dohok tano gabe si tidangikku dopak hamu, bahwa naung hupa pilitun tuhamu hanguluan dohot hamatean, pasu-pasu dohot toru-toru. Dibaheni pilik mahanguluani, asa mangulu ho dohok pinopar musogot. Asa haholongamu Jehovah de batam, jala tangi honommu suarana, jala marsilohot roham tu ibana. Ai ibana hanguluamu hian dohot na pagijang umurmu. Asa totoko maringan di tano naung ni warihon ni Jehovah hian tu akau pum. Tu si Abraham, si Ishak dohot si Jakob, naing lehononna tu nasida. Ido hatani tu hata. Amanginang makaholongi di bata jalan manangihon suarana, manangihon hatana. Ido topik ni mingguta di bagasan sadarion. Ranunga boy tatusi topik ni minggu molo tapai hutihut tapar rohahon hatan itu hatta sadarion. Makaholongi di bata jala manangihon suarana. Di papiliton si Musa tu bangsa Israel hanguluan dohot hamatean. Pasu-pasu dohot toro-toro. Amangin yang berbicara soal pilihan, Nelson Mandela berkata, semoga pilihanmu mencerminkan harapan, bukan ketakutan. Dan kalau bicara pilihan, memilih, kita harus ingat bahwa ketika kita diperhadapkan kepada suatu pilihan, ketika kita diminta untuk memilih, maka di situ juga terkandung sebuah tanggung jawab yang harus kita pegang teguh. Maka ketika kita memilih sesuatu, hendaklah itu mencerminkan harapan, bukan ketakutan sebagaimana yang dikatakan oleh Nelson Mandela. Amanginang, tadi saya sudah katakan bicara memilih, di sana ada sebuah tanggung jawab yang harus kita pegang teguh. Apa tanggung jawab yang harus kita pegang teguh itu? Yaitu pilihan yang telah kita tentukan.
Nah, Musa mengingatkan bangsa Israel supaya mereka memilih kehidupan itu. Siapakah kehidupan itu? Yaitu Allah itu sendiri. Maka ketika kita memilih Allah yang adalah kehidupan kita, ada sebuah tanggung jawab yang harus kita pegang teguh, yakni mengasihi Tuhan dan hidup menurut jalannya. Manangihon dewata, jala makaholongi dewata. Itulah yang harus kita pegang teguh ketika kita memilih kehidupan itu sendiri. Amanginang, singok-singok narga maun dihita akan porsia di Kristus Yesus. Asa unang olo hita elai-laun ni portibion gabe tapilit naso dengkan. Di era kita saat ini di mana kita sudah agak susah membedakan mana yang baik dan yang tidak baik, mana kehidupan dan kematian. Dia pasu-pasu, dia toro-toro. Memilih dalam kehidupan kita sekarang itu perlu pertimbangan yang sangat matang. Dan di era kita saat ini perlu kita senantiasa bercermin kepada firman Tuhan dalam menentukan sesuatu, dalam menentukan pilihan dalam hidup kita. Amanginang tafili ma hanguluani ima Yesus Kristus Tuhatai. Asa songonan indok ni hata ni Tuhata, jala songonan indok ni epistel di minggu sadarion. Dame ma diaka nasa totong satia makaholongi di bata. Berkat inilah yang harus kita terima. Kutuk inilah yang harus kita terima. Didok naking dihatan itu hatta asa manguluho. Ya, songon jala di korpet ya nasa juk mungkin kita bagi. Pilit mahanguluani sai pilit manadu menggani asa manguluho muse do pinopar muso. Sudah ditunjukkan, diperlihatkan ketika kita memilih Allah, kehidupan itu sendiri, Kristus itu sendiri. Maka ada berkat yang kita terima. Dan ketika kita memilih Kristus dalam kehidupan kita, ada janji yang telah dinyatakan bagi kita, yaitu kehidupan setelah kematian. Hanguluan si saliling ni lilingna. Atau ngamangin ang tungsongo dia pihak kaparu kilon noaing na tahadopi si taonon. Entah songo dia pihak noaing masalah yang sedang kita hadapi. Jangan sampai salah pilih. Semoga pilihanmu mencerminkan harapan. Maka pun dalam keadaan susah, pun dalam keadaan sulit sekalipun, ingatlah untuk senantiasa mengasihi Tuhan dalam kehidupanmu dan mendengarkan firman-Nya. Ada yang manginang dah, tungsongo dia pe akka sitaw no nino aing ade ba akka amanami na nami maboto songo dia kaparu kilo muna doaing. Alay totong ma tapilit de bata jala tahaholongi ibana jala tatangihon suarana tumpe dok sitaw no ni tumpe ragam akka hasusahan akka hamaolon akka tantangan nata adobe. Karena apa? Ketika engkau memilih Allah pun dalam keadaan susah, ketika engkau memilih kehidupan itu, walaupun dalam keadaan menderita, ingatlah ada janji yang telah dinyatakan bagimu, yaitu kehidupan yang kekal, kehidupan yang sampai selama-lamanya. Jalan ang diparngulut ta siganu maribe. Amangin ang say marroad do kapasu-pasu
tuakka jol mana saya totong makahulongi di bata jala marsiajar manang jala mangguruhon hatana di nguluna. Ya pun mungkin saat ini engkau salah dalam memilih, maka sesuai dengan apa yang difirmankan Tuhan hari ini, mari bangkitlah, berdirilah. Tuhan senantiasa menantimu agar engkau memilih jalannya, agar engkau memilih Tuhan dalam setiap persoalan pergumulan. Atau nga manami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Manginang tapili mahanguluani ay dami sunang niroha las niroha do diakan na setotong makahulongi di bata jala manangihon hatana. Totong mata tiup tanggung jawabi ima makahulongi di bata do manangihon suarana ay ido hangudwata. Di pasu-pasu tu hatta mahamu manginang saluhutna. Tabi mardongat tangiang. Martua doakan atu mangihon hata ne debata jalan au piopsa. Di perbadiai debata si pardami mahamu gabi sundenggan. Jala diramoti marohan ang pikiran muna. Ya soha surat sah rodi haroron itu hatta Jesus Kristus si paduai. Amin.